चषकः चषकः अस्ति चषकः अस्ति चषकः इस् वन् फार्म् चषकः अस्ति चषकस्य वर्णः कः चषकस्य वर्णः कः चषकस्य वर्णः श्वेतवर्णः श्वेतः चषकस्य you cannot say चषकः वर्णः no चषकस्य वर्णः चषकस्य वर्णः कः चषकस्य वर्णः श्वेतवर्णः चषकस्य मूल्यं किं चषकस्य मूल्यं शतं वा that is too much विंशतिः डालराणि $20 right because of tariff right tariffs price increase $20 okay whatever just kidding so चषकस्य मूल्यं चषकस्य वर्णः so when you are describing something about it right mama pita सूर्य आगच्छतु भवती का अहं महिला भवत्याः नाम किं मम नाम सूर्यकुमारी भवत्याः नाम षष्ठी भवत्याः भवती का अहं महिला भवती प्रथमा विभक्ति भवती महिला भवती कस्य पत्नी अहं महोदयस्य पत्नी मम नाम ईश्वरः I have two names रघुः and ईश्वरराजः so रघुः उकारान्तशब्दः षष्ठी विभक्ति फॉर्म इस् रघोः so ईश्वरराजः ईश्वरराजस्य भवती कस्य पत्नी अहम् ईश्वरराजस्य पत्नी ईश्वरराजः ईश्वरराजस्य that is षष्ठी संबंध चषकः चषकस्य वर्णः so चषक and its relationship with the varna color चषकस्य वर्णः ईश्वरराजः ईश्वरराजस्य पत्नी हे सूर्ये भवत्याः पतिः कः मम पतिः रघुः सूर्यायाः पतिः रघु सूर्या महिला सूर्या अध्यापिका अस्ति सूर्यायाः पतिः रघुः सूर्यायाः पतिः ईश्वरराजः so there are two persons okay so it is the same person ईश्वरराजः रघुः सूर्यायाः पतिः रघुः ईश्वरराजः ईश्वरराजस्य पत्नी सूर्या so we learned that but we call that prathama vibhakti surya is prathama vibhakti ishwararajah prathama vibhakti normal form that's what we call then there is a shashti form ishwararajah ishwararajasya shivasya patni parvati shivasya putrah ganeshah shivasya you learned that already then what are we learning now is a special form it is called saptami vibhakti चषकः चषके चायम् अस्ति चायं कुत्र अस्ति चायं मीन्स् टी चायं कुत्र अस्ति चायं चषके अस्ति चषके अस्ति अहं चायं पिबामि चायमस्ति चायं चषके अस्ति चषकः कुत्र अस्ति हस्तः अस्ति चषकः अस्ति चषकः कुत्र अस्ति हस्ते अस्ति चषकः हस्ते अस्ति चषके चायमस्ति
गृहमस्ति, अहं गृहे अस्मि, गृहं गृहे, रघुः गृहे अस्ति, गृहे, गृहं गृहे। तो कुत्र रघुः, रघुः कुत्र अस्ति? रघुः गृहे अस्ति। धनस्यूतः, धनस्यूतः, धनस्यूतः अस्ति। धनस्यूते किम् अस्ति? एनीवन, एनी गेसेस? धनस्यूते किम् अस्ति? धनस्यूते धनम् धनमस्ति, धनमस्ति, धनस्यूते धनमस्ति, अस्ति वा? Because this is my dhanasyuta, so you can't be sure. Asti. See? Dhanasyute dhanamasti. See? Just $2. If you want more money, you should open Surya's Dhanasyuta. Right? I'm the poor husband, so I only have $2. So Dhanasyutaha. Dhanasyute dhanam asti. Dhanasyute dhanam asti. Dhanasyute. धनस्यूतः धनस्यूते। चषकः अस्ति, लेखन्यः सन्ति। लेखन्यः कुत्र सन्ति? लेखन्यः चषके सन्ति, लेखन्यः चषके सन्ति। फलरसमस्ति, कूपी, कूपी अस्ति, फलरसमस्ति। फलरसं कुत्र अस्ति? फलरसं कूपे। Actually, I did a mistake. Falarasah is a pullinga shabda. Should say falarasah. Falarasah kutra asti? Falarasah kūpyām asti. Kūpi, kūpyām. Falarasah kūpyām asti. कूपी कुत्र अस्ति? कूपी हस्ते अस्ति। कूपी हस्ते अस्ति, कूप्यां फलरसः अस्ति। इदानीं कः समयः? सूर्य, इदानीं कः समयः? 5:11। 5:11। अस्माकं वर्गः संस्कृत प्रवेशवर्गः। संस्कृतप्रवेशवर्गः कदा भवति? कदा भवति संस्कृतप्रवेशवर्गः? We are all in the class, you should know when it is, otherwise in the class. कदा भवति वर्गः? कदा? कदा means when? कदा भवति? 7:00 दशवादने। दशवादने भवति। कस्मिन् दिने भवति? भानुवासरे। भानुवासरे। वर्गः संस्कृतप्रवेशवर्गः भानुवासरे भवति। भानुवासरे कदा भवति? समयः, what time? भानुवासरे 10:00 भवति। दशवादनं 10:00 भवति। कदा? when? at 10 o'clock. 10:00. So this form, what we call Saptami Vibhakti, is used in two places. Kutra, to answer the question, kutra, where? Haste, chashake, kupya. The other is to tell about time. When you have to answer the question, kada, when? To answer that, you use the Saptami form. Dashavadane. Surya प्रतिदिनं प्रातः काले 5:00 उत्तिष्ठति। सूर्य प्रतिदिनं प्रातः काले 5:00 उत्तिष्ठति। Surya wakes up every day
in the morning at 5 a.m. So this is the second application of Saptami Vibhakti. Now we are going to do some exercises in the Saptami Vibhakti. So I just wanted to clarify conceptually three things. Prathama Vibhakti, Shashti Vibhakti and Saptami Vibhakti forms. Surya Asti. Surya Pratidinam Pratah Kale Panchavadane Uttisthati. There I'm saying Surya, not Suryayam or Suryayah. Because Surya is the Kartrupada. Surya Uttisthati. She wakes up. She gets up. So Prathama Vibhakti. Surya is the Prathama Vibhakti. Regular Brahman form. Surya. Kada Uttisthati. Bhanuvasare. Pratah Kale. Pratah Kalaha. Pratah Kale. Panchavadanam. Panchavadane. Let us use Shashti also here. Ishvara Rajasya Patni Surya Pratah Kale Panchavadane Uttisthati. See, now I am using Shashti also. So I am qualifying Surya as wife of Ishvara Raja. So I am using Shashti form. Ishvara Rajasya Patni Surya Pratah Kale Panchavadane Uttisthati. Now you see the application of all the three. Ishvara Rajasya Shashti. Surya Prathama. Panchavadane Saptami. Saptami of what? Panchavadanam. Ishvara Rajaha Prathama Vibhakti, normal form. Ishvara Rajasya. Now you see why the relationship between these forms. So you have to be careful when you have to use the right form. What is Prathama Vibhakti or Shashti? Or you don't have to remember Prathama, Shashti. There are some technical, there's purely for reference, technical. And don't worry too much about, why Prathama is Prathama is 1, Shashti is 6, Saptami is 7, water, all those things. That's all grammar. Don't worry about that. Just learning usage. Is it Pratah Kale also Saptami? What is the Prathama for that? Pratah Kalaha. Pratah Kalaha is the Prathama. Saptami is Pratah Kale. Chashakaha. Chashakaha is Prathama. Chashakaha. Saptami, Chashake. But again, don't come to the conclusion. For everything you make A at the end, it becomes Saptami. Don't draw that rule. That is not so. It depends. So Chashakaha, Chashake. Kupi, Kupyam. Right? It is not Kute. No. Kupi, Kupyam. Right? Chashakaha, Chashake. Pratah Kalaha, Pratah Kale. So here you are using two Saptamis, right? Pratah Kale and Panchavadane. Panchavadane. Why? Because both are used to indicate time, kada. To answer the question, kada, when. So Saptami is used for also time to tell when, kada, right?